Hello, muntina um sopi u le naote ho, nabonchauvin welcome back again. Tunin inisei ban u Squid Game Season 2 chu aban ihin jom kit diu hintin, hijeh chun apatna pat achaina chan gei ngai dingin ikitem kit uve. Episode 1 le 2 chu navet kha nailou ahile, description a hi a link kahin koi ding ahin, hiche navet masanga navet tei dingin kahin tem kit e. Tun seitam talouvin aban chu hin jom paipai tau hite. Episode 1 le 2 inisei nauva chun achaina langa chun, Gi-hun kiti pa jong chu Squid Game kichem kit dinga chun ana chen, chutah le No Eul kiti nu jong chu Squid Game staff uniform chu akivonin triangular mask chu ana kitoh e. Hitichun ajing jingkah in Jun Ho kiti pa toh Woo Seok jong chun amigoi sese chu ahin pui lhunin, Gi-hun hol dinga chun Captain Park konga chun ahung kitoldoh kit uvin island lang chu ahung kit tauve. Alangkhat na chun Gi-hun jong chu ahung khangdoh tan ahile, aumna chu game kichepna mun chule a imutna jiuna mun chu ana hin, chule a uniform ho chu hoitah in akivonin, chule mi tamtah chu ana um tauve. Gi-hun chun a player number 456 mama chu ana ki-ah kit e. Chutah le akoma chun numei khat in ana vechang mel jengin, hitichun Gi-hun jong chu ahung thoudoh tan ahile, hiche nu chun ahin houpi e. Hiche nu chun Gi-hun koma chun namel kavet le lungkhamna lentah khat nanei in, chutah le mi tamtah chunga pohgih khat nanei hinte. Hijeh chun ipi ipi le hiche lai kona ipotdoh teng le kin hoitah in najen nange. Hiche nu chu ima koima dang hipon, amahon Shaman ati jiuvin, eipaova gasei dinga chu taodampi ti dam ahilouva le doithem ti dam ahilouva le gaonei mi ti dam khat chu ahi. Asian te paova chu isei ahile maibi ho tobang khu hung hi dan ahi. Hiche pettah chun dormitory kot chu ahung kihongin, chule Squid Game staff ho chu ahung lut uvin, square mask kivon pa chun abonchau chun welcome abol e. Hiche pa chun ni gup sunga hi, hiche lai muna hi game gup nakichep diu ahi tin asei tan ahile, alah uva chun mi phabep khat chun complain ahin bol uvin, hiche laiya game kichem ding kihai ipi dinga chu neimat thou uva, hoilouva neilhau ham tin asei e. Khatnu jong chun avon ho chu complain abol kit in, hiche colour hi kadeipoi, nangho kia ding, nangho kia joh chu kadei e tin asei kit in ahi. Chutah le khatpa chun kakengkoh lah am, kavon kathilho lah am, hibanga mantam a nahon nakilah uve tin ahin sei kit e. Chuin Myung-gi kiti pa chun khat ho koma chun kaphone lah am, phone in peuvin nang hin, cryptocurrency invest kabol hin, chule sum tamtah invest kabol e, itobanga mantam hi nahet lou ham tin asei e. Hiche pa hin YouTube channel anei a, ama hin a fans ho ti dam, subscriber ho chu sum tamtah jong invest ana bolsah jeh a chu mi tamtah jong hi manggam ahitai. Hijeh chun YouTube channel chu ahin dalha a, chule game kichem a hi hung ahi. Ahinla staff member ho chun koiman adonbut pouvin ahi. Chule hiche pettah chun adongmanu Yoon Hee kiti nu jong chun adongmapa ahin mumu chun ama jong chu alung adong lheh jenge. Hitia mi tamtah in complain abol phat chun hichun staff member ho jong chun amaho recruit ahung kibol dan ho chu video ahin lhauvin, chutah le a game kichepnau, chutah le abat ho jouse ahin phongdoh uvin ahi. Player jouse chu ban neicha in hitichun dakchi game akichepnau video chutah le abat ho chu ahin phong lhauvin ahile amaho chu akiveto soso jeng uve. Hitia ban neicha a amin ho chule video toh abat ho hung kisim lhah phat chun koima chu aupoh ngam tapouve. Ajeh chu hiche lai muna game kichem dinga hung jouse chu bat len tahtah neiya chule hinkho hahsa tah a mang ngen ahiuve. Hiche jou chun piggy bank lettah khat chu ahin khai lhauvin, avetsah uvin, hiche lai muna hin a prize u kikhol ding ahin, ni gup sunga game nakichep chai tengle abonchauva prize u ijat ham tile 456 billion hiding tin aseipeh uve. Hiche season a hin rule thah khat jong chu ana sem be uvin, hiche rule chu ipi ham tia ahile, game akichep jouse u lah hin vote abol diu, atam lang langa kikai ding, kichep be ding ham, kichep be lou ding ham ti chu vote abol ji diu ahi. Iham tia chu kichep be talou ding tia vote ahung tam kha a, ahi ahile chun ahing cheng cheng ho chu hiche prize chu kihom diu, game chu kisuhai ding ahitai. Chule gahet be ding khat chu mi athi chana hi sum tam cheh cheh ahi. Hijeh a chu mi athi chana hi sum hi kikhol kikhol khol jeng ding. Achaina hingpa chun athi sese sum chu ama chun akilah ding tina chu ahi. Hiche rules thah chu Gi-hun chun ahet het chun ama chu alung adong lheh jenge. Hitia briefing anei lai pettah u chun nupi khat toh achapa chu ahung kimuto lhonin amani jong chu alungdong lhonin akingohto lhon e. Achapa chun hilaiya ipi nahung bol ham tin anu chunga chun alunghangin anu jong chun achapa koma hiche laiya ipi nahung bol ham tin akingohto lhonin alunghang cheh cheh lhon e. Anu chun achapa bat jouse pehdohna dinga chu hiche game a hi hung jao ahi. Achapa chu alunghang behseh in khat ho koma chun ipi nangaito uva hiti se hilai muna nahin kailut u ham tin asei e. Hiche jou jou chun khat ho chun chance apeuvin koitobang game kichem lou ding um ahile napotdoh thei u ahi. Hiche laiya hi lup nopna lekha kikai ding ahin, soi nakai diu ahin, akichem nom nom in nakai diu, akichem nom lou lou in nakai lou diu, nakichep lou diu ahi tin thu ape tauve. Gi-hun jong gachen hitichun form chu avetan ahile rules li akisun e. A first na chu soi kikai jouva pat na chu player ho chu achang cheh a hai thei lou diu ahi. Anina chu koitobang game kichem nom lou um ahile kihetup ding ahi. Athumna chu game khat akichep chai seh uleh, kichep be ding ham, kichep be lou ding ham ti chu abonchakeiva vote abol ji diu. Iham tia vote chu hung kibah kha ahileh, athah bol kit diu ahi. Alina chu iham tia kichep be nalou dinga chu vote ahung tam kha, ahung jo, ahin jo uva ahileh, a prize ho chu kihom soh, kitoh chan a kihom soh kei diu, game chu kichai ding ahi. Hitichun Gi-hun in jong form chu soi akai tan ahi. Hitichun aban neichan ahung kigol uvin soi chu akai thu, akai thu thu uve. Myung-gi kitipa jong chun soi akai chai chai chun ahung dot na ahileh, mi ni ana lamtin in ahi. Hiche teni chun, keinin jong hin nang seina jal a, na coins a chu invest kabol lhon in ahinla akimang tai, chena sah ding ahi tin asei lhon e. Ahinla khat pa chun, ken advice kapeh vanga chu, nanop nanop lou pa chu, phatecha rules and regulation nakisim ding, nangma own a nakibol dinga kasei lou ham, midang kei nei ngo ham tin ahung kinah lo uve. Hiche jou jou chun lim kila dingin ban neichan ahung kitol kit tauvin ahileh, mi khat chun player number 230 kitipa chu Thanos, ama chu rapper ahi ti chu ana hedoh tan ahi. Chuphat chun mi jouse chun angaisang lheh uvin lim kilahpi ding atiuve. Chun staff member khat pa chun hiche laiya hi lim hi mi khat khat bou kila ding ahi tin asei tan ahileh, khat ho chu apotdoh uvin Thanos chun ipotdoh tengleh lim kila naute tin asei in ahi. Hiche jou chun Thanos jong chu engkhang tah in lim chu ahung kilan ahi. Lim akilah jou jou u chun control room a chun atol a chun alim kilah sese u chu a number toh dungjuiyin aum soh kei e. Nu chate ni chun hiche player lah a chun transgender pasal numei kisoh homo khat chu amu lhon in amani jong chu alungdong lheh jeng lhon e. Hitichun first game a dingin akijot tou tauvin ahileh, hiche pettah chun Ji-hun jong chu aloipa Jang Bai kitipa jong chun ahin mu in hitichun amani jong chu akimuto lhon e. Ji-hun jong chu alunghang behseh in, alungdong behseh in, ipi dinga lai nahung ham tin asei tan ahileh, khat pa jong chun abat le thang aduda chu asei jeng in ahi. Aloipa chun Ji-hun koma chun kum 3 langpi kamu lou ahitai tin, ipi hoilai nache ham tin asei in ahi. Chuleh aloipa jong chun business abolna a chu lolhing talou. Chuleh ajinu toh kikhen kit in ahi. Hiche a chu bat le tham tamtah anei lou jeh in hiche a hi hung jao kha ahi. Chuin Gi-hun chun aloipa koma chun, tua kipat kanung nung najui ding kasei sei nangai ding ahi tin serious in ahoupi tan ahileh, khat pa jong chu ati aja lheh jeng in hitichun anung nung chu ahin jui pan tai. Alangkhat a Jun ho toh aloi ho jong chu hitichun tracking device chu ajui uvin, twi lah chun ahung kitol, ahung kitol tol jeng uvin ahi. Captain Park kitipa kong neipa jong chu alung adong lheh jeng in, itia tunia hi thel toh mi toh tamtah hitia nahung kon u hitam tin asei in adong tan ahileh, Jun ho in jong aseipeh in, hiche island a game kichem a mi khat ahing khat kamu in ama chu alepui kit uve, hijeh a chu kaga che diu ahi tin asei in ahi. Hitichun amahon jong tracking device a kon chun ajui jui tauvin ahileh, anai tul, anai tul tul jeng tai. Hiche jou chun mi phabep khat chu ahung kumlha uvin, hiche island pam a chun hiche tracking device chu aga jui jui tauvin ahi. Alhun lhun u chun hiche lai mun chetna chun mi khat in nga ana sat in ahi. Amahon jong ngasat pa chu ham tin aga ve uvin ahileh, ngasat pa chu mi chom beh ahi kit in ahinla hiche tracking device chu ahol le le uvin ahileh, hiche angasahna anchah vom a chun ani um in ahi. Ahinla hiche ngasat pa chun tracking device um lam jong chu ahepha poi, imacha ahe kit poi. Alangkhat a chun player ho sese chu red light, green light kichepna ding mun a chun ahin puilut tauve. Jun ho a kona response imacha umlou jeh chun Ji-hun jong chu alung adong lheh jeng in, chuphat chun aman jong a game kichep masang chun aha kitoh thu chu aladoh in ave tan ahileh, asunga chun tracking device ana um tapon ahi. Chuphat chun ama jong chu alunggim lheh jeng in, tuni vang kamai khai tin asei tan ahi. Control room a chun avom a kivon khat chu ahung lut in frontman koma chun mi jouse ready ahitai, game kichep phat thei tai tin ahin sei in ahi. Alangkhat a game kipat masang chun Gi-hun chun player sese koma chun ahoulim in phatecha in aseipeh in, hiche game hi mo agim gim in ngaito hih uvin, phatecha in kichem uvin, chule red light na koima chat hih uvin, iham tia nacha uva ahileh nathi diu ahi, chule natha tahtah diu ahi tin asei tan ahileh, atahsan loi, atahsan lou loi aum in, serious tah a asei jeh chun atahsan jong chu aum thou ve. Ahinla konkhat chun hiche red light, green light kichep mana chu iti kithi ding ham tin asei uvin ahi. Chule khatpa chun, hichepa hin mi jouse suh kichat ding, chule achanga hi game hi jo ding tia angaito ahi tin ahin sei kit in, hitichun atahsan loi, atahsan lou loi, anuisat loi, adimset jeng uve. Thanos kitipa jong chu numei khat koma chun akiflat in, nasuhchat nom ahile phatecha neijui nang hin tin ajat jat chu asei jenge. Hitichun game chu ahung kipan tan, Gi-hun chun hiche game chu lead ahin bol in, mipi ho koma chu cha ding phat, cha lou ding phat, che ding phat ho chu aseipeh jin ahi. Chutah le amuh chu acha chu dol chun detect abol nalou dinga chun amuh chu akisel kit in, hitichun apeng jah jah jin ahi. Alangkhat a front room a chun frontman kitipa chun akichep u chu hoitah in aven, chule la chu akilha in aman jong angah lel lheh jenge. Hitichun game chu hoitah in ahung che jingin ahinlah freeze a aum pet tah u chun khui khat hi ahung lengin Thanos in adeichat nu hiche melhoi nu chunga chun khui chu ahung chu tan ahile, chunu jong chun khui ahung tou tou chun akicha behseh in ahung peng tan ahile, Chapet tah chun thal in achalpang tah chun ahin kap tauvin tol a chun alhu tai. Hitichun amelhoi pen a kihenu chu a game hung kipat pan in athi masapen in apang tan ahile, beat down aum lheh jenge. Hitia khat nu athi phat chun khat ho chu a serious tho uvin ahinla nupi khat nu chu akicha behseh in ahung pengdoh kit in ama jong chu ahin kaplih paipai uvin ahile, ban neicha hitia mi ahin kaplih phat chun atija sese chu nunglhai da tiuvin, anunglhaina lam uva chun ban neichan ahin kaplih thu, ahin kaplih thuthu uve. Yi Han chu akisen leu jengin chat hih uvin tin asei asei sei jenge. Hinla achat ho chu ban neichan ahin kaplih thuthu uve. Hiche dol chun achat chat ho chu detect abol jia chule a number chu asei jia chule avel a um sniper ho chun amaho chu aban neicha akaplih thu, akaplih thuthu ji ahi. Hiche sniper kap ho lah chun No Eul kiti nu jong chu ajao tan ahi. No Eul chun mi khat chu achat chu amu in ahinla kap ding atin ahile hiche pa chu chapang nu cancer vei nu apa chu ana hi tan ahi. Hiche pa chun ama jong alungset in akap tapoi. Yi Han chun tips khat apen, khat ho koma chun akichat jeh u chun mi nunga kisel uvin lang hin, iham tah nacha khah jongle kisel ding ahin, dol in amu lou ding ahi tin asei tan, hitichun ban neicha in mi nunga chun ahung kisel thu, line a chun ahung kigol thu, ahung kigol thuthu uve. Thanos kiti pa jong chu ajon cheh in ama chun a cross sunga chun lou khat ahin kipoh in akichat behseh phat chun ama chun hiche lou chu ala in ama chu ane tan ahile, hiche lou kick chu ahung um in ama chun nomtah in game chu ahung kichem pante. Chule Thanos jong chu aengse in amasanga mi thum ho chu asonlhu in hitichun apetpet in khat ho thum ho chu ahin kaplih paipai uve. Jun Hee kiti nu jong chu anao vop toh hahsa lheh jengin nupi nu nunga chun akisel in ahi. Nupi nun jong kanunga um cha hi nang vahdoh hih in, kicha hih in, game hi ijo thotho ding tin alhamon in ahi. Hitichun mi jouse chu game chu kicha tah in akichem soh kei uvin line a chun ading uvin ahinla Thanos kiti pa vang chu hiche a lou kick chun ahin phah jeh chun akichom le kichom le le jengin red light hi tengle chun thipchet chun adingin ama chun nom asa lheh jenge. Apatna pen in Yi Han toh aloipa jong chu line chu across tan hi aban neichan mi ho chu akithopi kit lhon e. Numei khat jong chu hitichun adinna chun ahung lhukha in anunga pa chu asuloh in ahile, chuchun apetpet in numeinu chu ahin kaplih uvin khat pa jong chun kei themmo ahipoi, chunu in eidel khum jeh a kacha lou ahibouve tin asei in a complain chu abol got e. Hiche pettah chun sniper kap pasal khat pa chun hiche pa chu ahin doi in kaplih sang chun atin akeng chu ahin kap in ahi. Ajeh chu ipi ham tia ahile hiche pa chu ahing changa chu mat ding chutah le asung alai ho organ ho chu ladoh ding ti chu ahi. Hiche akeng kap kha pa jong chu ahing nalai in hiche phat chun khat ho koma chun neikithopi in tin asei sei jengin ahi. Hiche pet chun Yi Han jong chu alhai jel jengin hitichun agakoi in ahin kai tan ahi. Chuin Homo pa jong chun Yi Han chu akithopi kit in khat pa chu ahin kai lhon in hitichun anana in phat kichai kon cha chun a line chu ahin cross nana uvin khat pa jong chu asohcha nana e. Hitia kitai tah um lai pettah chun No Eul kiti nu chun hiche akeng akap kha pau chu aluchang tah chu ahin kappeh in hitichun athatdoh paipai e. Chuin sniper kap pa jong chu alunghangin phat chun aman jong number 11 nu No Eul chu asei in nang nahi ham tin asei tan ahile khat nu jong chun henge anop jeh a kakaplih ahi tin ahin sei e. Khat pa intention chu ahoipon, hiche mihing ho chu organ ho chu alah jiuva guhthima akijoh jiu ahi. Hiche chu season 1 a chun namu soh kei diu ahi. Hiche na dinga chu ama chun kaplih louva akeng chu ana kap ma, ahinga chu lah teitei ding ti chu angaito ahi. Hitichun game chu ahung kichai tan asoh cheng cheng chu dormitory a chun agache kit tauvin aboncha chu kihou louvin hitichun akithing soh kei uvin atiu aja soh kei e. Chuin sniper team sese jong chu a room a room uva lut dingin ahin sei kit uvin amaho jong chu a room a chun akile kit tauve. Alangkhat a boat na chun Woo Seok kiti pa chun Jun Ho koma hiche lai vel a island ho hi drone in hol ute tin asei kit in ahi. Ahinla Jun Ho chun hiche lai muna hi hena sasa eikipui a chule hilai muna hi min eilhem u ahi. Hiche island vang chu mun chom beh a um ding ahi tin asei. Hiche pettah chun Captain Park kiti pa chun van ahoi tapoi kile ding ngaito taute tin asei. Chun khat ho chu akinel uvin itile Yi Han tracking device aum chu ahet nom tin amaho chu alung adong lheh jeng uve. Hitichun alangkhat a chun dormitory a chun Squid Game staff ho chu ahung lut kit uvin Square Mask kiti pa chun report ahung pe e. Hiche pa chun announce ahin bol in mi 456 lah chun mi 91 akihe tup in tua hin mi 365 na um uve tin ahin sei e. Hiche season 2 green light red light na thi hi season 1 a sangin akeh khat in alhom in ahi. Ajeh chu ipi ham tile Yi Han kiti pa chun hoitah a instruct abol jeh a chu mi tamtah hi sohcha jou u ahi. Hiche jou chun hiche nu chate ni jong chu ataovin lungset in neilha tauvin, keihon kabot u kisah tauvinge tin asei in atao jah jah jengin, chule mi tamtah jong akichat jeh chun akhurum jah jah jeng uvin ahi. Gi Han in jong tun vote bol taute tin ahin sei tan ahile, hiche pettah chun khatpa chun khongai te din atin, hiti chun prize chu ahin sung lha kit uve. A prize chu mi khat na 1 million hisap ahin, achule athi ho chu mi 91 ahi jeh chun, Hichea sum amu diu sese chu 9.1 million bou ahi. Hitichun 9.1 million chu piggy bank a chun ahin sunglha uve. Chutah le announce abol kit uvin, iham tia tua hi hai ding nati uva ahile, vote ibol diu, najo uva ahile, hiche 9.1 hi nabonchauva nakihop soh kei diu, 25 million tobang a hi nakihop diu ahi tin asei uve. Player phabep khat chun asum mu diu chu alhom asa ve, ajeh chun game jong chu kichep be ding ti chu ahin ngaito uvin, hitichun akinel jah jah jeng uve. Hitichun voting chu pat ding ahin tiuvin, masapen in number 456 apatsah tauvin ahi. Jihan jong chu agachen, hitichun X ameh in, hitichun abet jong chu akilah pai pai in mun khat langa chun ading tai. Hitichun ban neicha in vote chu ahin bol bol uvin, hitichun akibang tou, akibang tou tou jeng uvin, chule akichem be nom jong chu atam thou nalai uve. Jihan chun mi jouse chu hilai muna chu damsel a in lang lelhut ding ti chu angaito ahi. Hijeh chun ama chun miho jouse chu ahoupi in, game hi kichep chan uva mi thi thi jeng diu ahi, hijeh chun ngatau hite tin asei in ahi. Akichep be ding deiho player khat chun, ipi dinga campaign nabol lele ham, nakichep be nom louva le nakimeh e toh lam thipchan in kium in, nang hin mi lhep lele ngai poi tin ahin sei. Khatnu chun Jihan koma chun, nang tahtah jeh a game number 1 jong chu kathi deh chet u ahi, mi tamtah nasuh kichat jeh a mi tamtah jong thi ahi tin ajat jat chu asei kit e. Ahinla khat ho chun Jihan chu ahin panpi kit uvin, ama jeh a mi tamtah suhchai nahet lou ham tin, hitichun ahaigo ho toh akichep be nom ho chu ahung kinel sang tauvin ahi. Hitia kinel sang laitah u chun Jihan jong chu ahung kisen in, mi jouse jah dinga chun, hiche game hi masa kei kichemsa kahitai tin ahin sei. Hiche pa chun alah uva bat hou pen pa, player number 100 Yong Dae kiti pa chun, amasa nakichep ma ahile tua jong hoitah nakichep ding, hoitah neihil uva le ijo diu ahi tin ama chu kichep ding thanom in khat ho chu aseipeh soh kei in, tua hi amasa game ana kichem a winner pa jong um hitan, ibonchauva uva kithah chep diu, ijo soh kei diu ahi tin asei kit tan ahi. Hiche pa chu abat hou dan dan chu achangseh a chu 10 billion lang hi abat ahi. Ahinla Jihan chun asei kit in, hiche game hi kichep be lou diu, ibonchauva hilai muna hi ahinga kiledoh soh kei diu ahi tin asei kit in ahi. Hiche pettah chun staff ho chun Jihan chu meipum a chun ahung doi uvin, aphatai sei be tahin, vote process che taute tin ahin sei e. Hitichun vote chu ahin pe, ahin pe pe tauvin ahile, ajo jo nan vote chu ahung kibang in, chule player number 1 pa bou chu akivat tai. Hiche pa chun apeh peh na lang chu kai ding ahitan ahi. Hitichun ama chu ahung in, aman jong akigel in, akingaito to in, ajo jo na in kichep be na ding dang pang chu ameh tan ahile, hitichun akichem be nom ho sese chu akipah lheh jeng uve. Chuin player number 1 pa chu ahung kihei tan ahile, amel chu ahung kimu in, hiche pa chu koima dang hilouvin frontman kiti pa chu ana hitan ahi. Hitichun alangkhat a chun staff ho chun mithi sese chu coffin a chun adam uvin, hitichun mi kigonna chun ahenglut jiuvin ahi. Chule hiche lai a chun box khat chu a chun thisan in cross mark akisun in ahi. Hiche cross mark chun ipi vetsah ham ti ahile, ama chu golhah lou ding, organ ho chu lahdoh ding ti chu vetsah ahi. Alangkhat a dormitory a bu neh lai pettah u chun, Jihan aloipa chu ahung in, aloipa chu ahung lhamon in, Jihan koma chun, olmo hih in, iham tia aban game hi isuhchat soh kei uva ahile, sum jong atam jo jo akipohdoh diu hi mai tante tin asei e. Jihan chun aloipa koma chun, amasa game a chu asuhcha kei bou kahi tin asei in ahi. Hiche pettah chun frontman kiti In Ho, ama toh aloi ho phabep khat chu ahung uvin, hitichun abana game kichep ji dan chu ahung dong uve. Jihan chun In Ho chu angoh in, nang jeh tahtah a kichep be kit u ahitai, tin asei in ahi. Ahinla In Ho kiti pa chun, kei jong give up ding kati hitan, ahinla first match nakichep a na umchan chu kavet na ahile, nathip jeh a chu aban jong kichep be ding kathanom ahile, kana meh kha ahi tin ahin sei kit in ahi. Chuin khat ho chun abana game chu ipi ding ham tin adong tauvin ahile, Jihan in jong, kei kana kichep a abana kichep pen chu ipi ham ti ahile, Dalgona Honeycomb kiti tin asei uve. Hiche chu nehthei pheng khat a hi thil lim um ding, hiche chu a design dungjuia chu ahelhah diu, imacha seilouva ahelhah diu ahi. Chuin khat hon jong ipi ipi um ham chule ahah pen ipi hi a, abai pen ipi ham tin adong kit tauve. Jihan in jong ahah pen chu satin lim um pen khu ahah pen in tin chule abai pen chu triangle khu abai pen ahi tin asei e. Hiche pettah chun Yong Dae kiti pa chun khat ho koma chun, hiche hi koima seipeh pou te, mi atam hetna le mi tamtah suhcha ding ahin, hia chu mi atam thi chana prize tam ding tin asei in ahile, Jihan chun anom pon ahi. Jihan chun khat ho koma chu ipi dinga hiche game a kahung kile ham ti ahile, mi jouse asuhchat theina dinga hung kile kahi bouve tin aseipeh. Chule mi jouse chu seipeh uvin lang hin, iham tia hiche game hi ahung um ahile, triangle na choose diu ahi tin asei tan ahi. Alangkhat na chun nupinu chun aneh ding a tui chu achoi in hitichun, Jun Hee chu agape in, hiche ne nang hin, nao ivop tengle atui ineh le aphai tin asei e. Hiche nu chun Jun Hee koma, kakom kavel a mi tamtah hitia chu nao nei ho kithopi ahin, nalim kavet le nao navop ahi ti chu hoitah kahetdoh ahitai tin asei in ahi. Chun phaten chingthei te, ami nang noi ho chu phatechan kancha hi nang kisel ngai poi tin aseipeh in, hiti chun ahin dalha kit in. Frontman chun Gi-hun koma chun, i ati le sum tamtah nei ta, hilai muna nahung kile kit ham tin adong e. Gi-hun chun, hiti ho sum jouse chu kei sum khatcha um poi e, mi thisan ahi bou ve tin asei e. Frontman in jong, ipi dinga nahung kile kit khoh khoh ham, nahung kile mana chu amaho jouse chu hing kit ding la ahipon tin asei in ahile. Gi-hun jong chun lunghanggin, nang jeh tahtah tua jong hi mi phep khat hilai muna kitang den kit ahitai. Akichem lou dinga chun vote nibol le chun tua hi bonchakei uva, ahinga kile soh kei diu ahi tin asei. Frontman in jong ahi nai e, ken hiche laiya chu vote kaga bol jeh a chu hitia i um den u ahi. Ahinla phaten ngaito nang hin. Ken akichem lou dinga chun vote ana bol in kating, ibonchakei a chedoh le hen. Akichem nom mi 120 ho chu, mi 182 ho chu, kei chunga lunghang lou ding ham. Ahile khulung teng le kei chunga ipi abol diu nahet nam tin asei kit in. Gi-hun in jong mi 182 akichem nom um banga chu, akichem nom lou mi 182 jong chu gelpeh nang hin tin asei kit in. Hitia hung kinel lhon phat chun Gi-hun aloipa chun, aphai aphai, tua hi kinel nel a kingoh toto phat ahitapoi. Aban game joh a hoitah focus phat ahitai tin ahin sei. Hiche pettah chun akoma chun Dae-ho kitipa chu ahung kit in ama chu introduce hung kibol in, ama chun Gi-hun kitipa chu akichep chu apachat lheh jengin, nang jeh a sohcha kahi tin kipa thu jong chu asei in ahi. Dae-ho chun, nangho team a kei jong nei jaosan in tin asei tan ahile, khat ho chu anom thim poi, chule Gi-hun aloipa chun, hichepa abana marine tattoo amu phat chun ahung nom in ahi. Hichepa chu ama sangkhol kisut lhah in, ama marine tattoo chu avetsan in amani jong chu akiheto abang jeng lhon in, hichun ahung kihou thei pai kit lhon e. Hiche pettah chun akom langkhat na chun Thanos aloipa chu Myung-gi koma chun agache in, hitichun an neh lai pettah chun agasoh engse lhon in, Thanos in Myung-gi koma chun, phatecha nakichep ding, hiche game hi najo ding, najo jo le prize jouse chu kei kachan ding ahi tin asei in, hitichun mi lah chun avo lhon e. Adongmanu jong chun guhthim in amu in apon alheh jengin, ahinlah imacha aseipon, chule ama kihoi louvin mi tamtah chun aveuvin imacha aseipouvin ahi. Chule Marine sepai teni jong chun imacha asei lhon poi. Hiche pettah chun Frontman kitipa chu ahung kit in ahung kham in ahile, Thanos chu alunghang in ahung kile thuh got pettah chun Frontman kitipa chun Thanos jong chu avo in, chule aloipa jong chu avo lhu in, hitichun alolchang chu ameh in ahi. Atha lo ding chun in ana ana in ahin lha tan ahile, mi jouse chun akhut abeng uvin apachat lheh jeng uve. Chule Marine teni, a tattoo kihodoh teni jong chu gangchel in akiho lha kit lhon e. Hitichun janin Frontman chu agache in, Gi-hun chu agakimupi in, chule ngaidam jong chu athum in ahi. Frontman chun ajou jou asei in, kajinu jong adammo in, chule nao jong avop in, in langa um ahi in, chule kei bat le tham kahou toh, chule ama liver jong transplant kibol ding ahi in, hiche jouse sum umlou jeh a hiche lai muna hi hung lut kha kahi tin asei tan ahi. Alangkhat na Squid Game staff mi phabep khat chun guhthim in hiche mithi ana polut ji ho chu guhthim in a organ ho chu ana ladoh uve. Chule ami lah ho chu athisa ngen ahi jeh chun organ ho chu ladoh ding umpon, amaho jong complain abol tauvin, mi kakap nauva mi khat chu ahi kahing hoi u ahin, ahinlah mi khat in ahin kap lih e tin asei tan ahile, hiche chu koi ham tin ahin sei uvin, ama chu No Il ahitai. Chuphat chun a boss pa chun gangchel in ka office a hin pui uvin tin ahin sei e. Hitichun staff ni chu agache in No Il chu a room a kon chun agakouvin, hitichun officer pa koma chun agapuilut tauve. Officer pa koma alhun lhun chun a mask chu aladoh sah in, chutah le hichea avom a kivon pa jong chun a mask chu ahin kiladoh in, akihou lhon dan chu amani chu ana kihesa ahitai. Hichepa chun ipi dinga kasei nangai lou ham tin asei tan ahile, khatnu chun ken ka duty kakibol e tin aseipeh e. Chuin officer pa chun kum 7 lang hoitah a kahin vet nahi talou ham tin asei in ahi. Adan chu hichepa hin No Il kiti nu hi ana kithopi a, chule hiche lai muna hi hiche job hi ana peh ahitan ahi. Chupa chun Frontman in hedoh inte nati ham, hedoh ponte tin asei in ahi. Ahinla khatnu chun chu ahipoi tin asei in ahile, khatpa chu alunghang in ipi dinga kasei nangai lou ham tin asei in, ahinla khatnu jong chu lunghang tah in asei in, nei kithopi kakipah e tin apotdoh paipai tan ahi. Alangkhat na Jun Ho kitipa chun a police officer pa koma chun agache in, lungset tah in hiche lai island chu gaholdoh te tin agasei kit tan ahi. Ahinla officer pa chu ada in, ahinla asei teitei phat chun hitichun akitho lhon in a general pa koma chun agasei lhon tan ahi. Hitichun agasei lhon tan ahile, a general pa chun eiho jong hovin ahin hou lhon in, chule evidence hin pe hih un nang hin tin asei in ahi. General pa chun Jun Ho koma chun mental issue nanei e, phatecha hospital a nakivetsah kit e tin hitichun ahin vailhah bep lhon e. Chuin Jun Ho chun aloipa Woo Seok kitipa chu phone abol kit in, police ho katep la nompoi, hithei poi, eiho mama in kihandle kit diu ahitai. Hia chu boat jong nahin hol be ngai e tin asei tan ahi. Hiche jou jou chun Woo Seok kitipa jong chu Captain Park toh chun atoukhom lhon in mi jouse chu aseipeh soh kei tan ahi. Hitichun jingkho hung vah kit tan second game chu ahung kichem tauvin ahi. Mi jouse chun Gi-hun thusei chu angai soh kei uvin, hiti chun Triangle Chefs mai a chun akigol soh kei uve. Hiti chun chefs ho chu ahin hom tauvin, hiti chun Gi-hun jong chu agache in, chefs chu aga hong doh tan ahile, triangle lim chu ahi nan ahinla, abul, avel ho chu aphon jengin, hitia chu suhlhap ahah ahah ding khat chu ana hitai. Hitia chef sahtah khat ahung potdoh phat chun player jouse chu alunghang tauvin, Gi-hun chunga chun alunghang uvin, ahung kikhom tu uvin, hiti chun nang tahtah jeh a hi, hiche game a hi kathi diu, kathi soh kei diu tai tiuvin, vo ding tha ding mat ding ago tauvin ahile, hiche pettah chun ahung khangdoh in ahile, ajan mang ana hi. Gi-hun jong chu amangset jeh chun a-ulchim akai liu jengin ahi. Jun-hee kitinu chun Myung-gi kitipa adongmapa chu akimupi in ahile, adongmapa in adongmanu amumu chun akingjap jengin alung adong lheh jenge. Myung-gi jong chu adongmanu in abortion ana bol lou jeh chun alunghang lheh jengin, hiche lai mun a hin naovop in ipi abol khoh dinga nahung ham tin alunghang lheh jenge. Jun-hee in jong, nang kithopi kangai naisai poi, nei kithopin jong kati poi tin asei. Hiche pettah chun Squid Game staff ho chu ahung kit uvin, next game a dingin kiready tauvin tin thu chu ahung pe uve. Thanos in jong across a kon chun lou khat chu ala kit in aman jong ane tan ahile, achung langa kon chun aloipa chun ahin thim mu kit e. Hiti chun player sese chu field khat a chun ahin pui kit tauvin ahile, hiche field sunga chun rainbow color a um round ni aum in ahi. Announcement ahin bol uvin, hiche game hi team khat a mi nga nga kichem ding ahi tin ahin sei tauvin ahile, Dalgona game chu ana hitapoi. Hichepa chun hiche upapa, bathopa, Young-dae kitipa toh mi phap khat chun Gi-hun chu angoh uvin, hoicham na game sei chu akichem tapoi, najou jou nasei e. Nangin mi tamtah napuiset ahitai e. Nang jeh a kichep dinga vote hin bol ho, hoilang nasuh a kasuh diu tam tin ajat jat chu asei in angoh go tauvin ahile. Hiche pettah chun frontman chu ahungin, Gi-hun koma chun ahung dingin ahile, akichat jeh u chun imacha asei tapouve. Gi-hun toh aloi ho jong chu mi li ahiuvin, team khat a chu mi nga ding ahi jeh chun mi khat akivat tauvin, mi khat holbe dingin aum tan ahi. Myung-gi kitipa chun adongmanu Yoon-hee chu ahung kitimin, team ahung jaovin ahin tin asei in ahile, khatnu chu anom pon ahi. Khatpan jong, nang naovop kon nadei dem, hia chu kahung tip ne tin asei in ahile, khatnu jong lunghangin, nang tip kangai naisai poi, nang chu kei dinga thi tobang nahitai e. Lha gup jen ka phone napick lou tai, neihou ngai tapoi tin hiti chun alunghang lheh jenge. Mi tamtah chun ipi game hi hetlou vang chun ahat hat, ahoi hoi, apha pha chu akilhen soh kei uvin ahi. Gi-hun toh a team ho jong chun pasal khat chu ana kimu man uvin hinlah, hiche pettah chun Jun-hee chu ahungin ama chun khat ho koma chun ataovin, na team a neijaosah uvin tin asei tauvin ahile. Chuphat chun khat ho jong pasalpa chu paidoh kit uvin, Jun-hee chu amaho team a chun ajaosah tauve. Gi-hun chun Jun-hee chun nao avop hi ahet jeh a chu, alungset jeh a chu a team uva chu ajaosah ahi. Tehsepi toh achapa jong chu min adeilou jeh in hiti chun avah lele lhon tan ahile, mi deilou phep khat chu ahung kisuto uvin, homopa ahin, amani ahin chule numei khat toh hiche Saman kitinu chu amaho chu team up ahung hitauvin ahi. Hiti chun game ding chu announce ahin bol uvin, hiche game a hi, hiche team khat mi nga ho chu akeng u hi kikan kop soh kei ding, chutah le 100 meter jouse a hi game khat khat um ding, game nga um ding, hiche chu abon cheh kei uva khat chu akilhen diu, hitia chu kitol diu, aphat lhin kah a chu kichem chai soh kei diu ahi. Game amasapen chu Daksi kiti pen chu ahi. Hiche chu lekha ni chu kilhep chu um ding, khat chu tola kikoi ding, khat chu amat ding, hitia chu ase ding, tola um pen pa chu athal langa hi aledoh ngai ding ahi. Chutah le Flying Stones atiuvin, song khat chu gamla thim a kikoi ding, chule khat mama hi gal a kona ase ding, hiche song chu ase lhu kit ding ahi. A game thumna pa hi Gonggi akitin, eipao va hi asei ji vang kahepoi, amin kahepoi, ahinla ineo laiya chu ana kichem ji ahin, song chang nga hi ahitia kile a kiman lele te ho ahi. Hiche game hi amin nahet na le anoi langa comment hin bol teitei dingin kahin tem kit uve. Alina hi kangchong jat khat chu ahin, khava ajil ding, apei ding ahi. Angana pa jong hi eimi pao va asei ji ahin, hiti chun amul tabang bang, ponsi tabang bang kichun ding, hiche chu nga vei chu tol chu louva chu akenga apeh kang ngai ahi. Chule hiti ho jouse chu abon cheh kei a chu minute 5 sunga achai teitei diu ahi. Chule a game process a chu khat nasuhkhel a le athah a nakipat teitei kit ngai ding ahi. Hiti chun amaho jong chu a team team in akichep thei pen u chu ahung kihou uvin, hiti chun ahung kihom to uve. Gi-hun team te jong chu ahung kihou to uvin, hiche song chang kichep Gonggi kiti pen chu numei ahi jeh chun, naovop nu Yong-hee chu kichepsah ding atiuvin ahile ama chu anom pon ahi. Hiche nu chun kei kakichepna thei pen chu Dakji ahi. Chule metro station a salesman pa toh kakichep pen a jong chu ka lose khapoi tin asei tan ahi. Chuin Gi-hun aloipa chun kei song sepa chu kathepna lang tah hi kakichep ding tin asei kit in ahi. Chule numei kichep pen hiche Gonggi ati pen u chu akichem ding chu akiholmo uvin ahi. Ajo jon in Daiho kiti pa chun, kei kichem nange, Marine kahi vanga ka u te jouse kaneo lai chun numei ngen ahiuvin, hiche kana kichep chep jeng ahi tin ahin sei tan ahi. Gi-hun chun frontman chu adong tan ahile khat pa chun amin in ahin kouvin, nadei dei chu kakichep ding ati tan ahile, Gi-hun chun ipi ti kamin nahet ham tin alung adong lheh jenge. Frontman pan jong ilou thei chun naloi pan namin a neikou jeh a chu kahin kou kha ahi tin asei e. Chuin ahung kihouto uvin frontman chun kangchung pen chu kichem ding chutah le Gi-hun chu achaina pen a ball tabang a kipeh pen chu kichem ding ahitai. Hiti chun mi jouse chu akichep ding u chu ahung kihomto uvin chule agame toh dungjui chun akeng a chu ahung kikan khom soh kei tauve. Amasapen in team ni chu ahung kichem in hiti chun game chu ahung kipan tai. Dakchi chu kichep anop jep jeh chun akichem sese chun hilai mun chu phat la louvin akichem doh pai pai jiuve. Hiche Flying Stone ati pen jong chu akhut leng dinga chu hahsa thou hi. Akichem masa jong chun asep khel khel jeng uvin phat tamtah chu asumang uve. Gonggi jong chu akichem khalou dinga chu pressure um pettah a kichepna chi jong chu hiti lou hi. Hiche Gonggi a jong chu songchang khat namat khel ahile abul a nakithah pat lei lei kit ding hi nalai. Hiti chun team kichem masapen teni chu anop lhon jeh chun aphat chan ajou thei pouvin hiti chun apet pet chun aphat kichai phat in mi lah chun akaplih tauvin ahi. Thanos aloipa chun Thanos koma chun nalou chu chang khat keiho nei neh seh nang hin, ijemtia kahung kichat val ahile game phatecha kahung kichep theilou ding, ibon cheh kei vai thi lou diu ahi tin asei tan ahile chuphat chun Thanos in jong lou chang khat chu apen anehsah tai. Hiti chun staff ho chu ahung uvin mithi ho chu coffin a chun ban neichan aheng lut uvin ahi. Chule mi ahing khat aum nalai in hichepa chu coffin a chun aheng uvin, a coffin chu cross mark chu akijih chu Noel kiti nu chun amu tan ahi. Chuin coffin sin chu agahonsah in ahile kha ama chu themkhat areng sang ahi jeh chun khat ho chun asei ngai uvin coffin chu ahong in hiche ahingpa chu ama chun akaplih kit in ahi. Staff khat teni, mi organ la teni jong chu akiveto lhon in chule officer pa jong chun ahin mu in alung ahang lheh jeng uve. Hiti chun khat ho chu ahung kichai uvin play aban dinga chun ahung kigong kit tauve. Player number 120 hiche homo pa ti dam, amin chu Hyun Ju akiti. Ama a team ho chu chapang khat chu anervous lheh jeng in hiti chun amaho chu akihouto sel uvin, khat khat in introduce akibol uvin hiti chun ahung kitilto chet uvin game chu ahin pan tauve. Chapang nu chun hiche dakchi game chu itia se vang chun alehkhop jou mong mong pon ahi. Chun Hae Jun kiti nu chun nasena chu khat lang panga chun hei in nang sep in tin ahin seipeh tan, aman jong ahei in asep tan ahile athal lang chun ahung chechet kit in aban chu apass pai pai tauve. Aban a chun tehsepi chapa chun song chu ala in asep tan ahile asep khel kit in chuphat chun homo pa order dungjui chun ban neichan akal u chu kise asep chu kitoh chet chet in ache uvin song chu agale lah kit uvin hiti chun phat liu louvin akilah doh uve. Hitia akalson dan u kitoh chet chet a ache u chu amaho mi tamtah in akivetdoh uvin ahi. Tehsepi chun chapa koma chun hiche song khu nachugenthei pa mel in ven nang sep in tin asei tan ahile chapan jong lunghang tah in asep tan ahile song chu ahin sep lhu in aban chu achal pai pai kit uve. Amaho chu amachal lheh jeng uvin mi tamtah chun akipapi lheh jeng uve. Tehsepi jong chu Gonggi chu ahung kichem tan ahile amasapen a chun ahin kimat khel jeh chun akithah pat kit dingin aum in ahi. Akoma Saman kiti nu chu ahung lunghang in aphun gu tan ahile hiche homo pa chun akam chu asep pen thipchan in um in tin aseipeh in chuphat chun tehsepi jong chu ban neichan ahin bol kit in. Achaina pen song nga chu abon cheh a amat ding phat chu ahitan, achapa chun, "Hichepa hi kapa, nei jou lhep pa dan in ngaito nang, asam nabol dan in ngaito nang, man in nang hin," tin asei tan ahile, anu jong chun hiti chun lunghang tah in abol tan ahile, ahin mandoh nan, aban chu athu pai pai kit tauve. Saman kiti nu jong chu ama phat hung hitan, hiti chun kangchung chu akhao a chun ahin jel tan ahile, ajel thei pon, hahsa lheh jenge. Chule ajo jo na ahin kitah lhah sah kit nalai in, hiti chun ala kit uvin, phat chu ana mang lheh jengin, hiti chun khao chu ajel kit tan ahile, ajel mo lheh jenge. Chuin hiche nu chu hiti chun aphun jou jou jengin, a Pathen nu koma chun, "Kasochat lou ding ahitai," tin ajat jat asei tan, abol be got tapon ahi. Chuphat chun homo pa chu alunghang behseh in ameiphe chu ahin beh pen, "Nabol lou ahile, na Pathen in natha masanga nang katha ding ahi," tin asei tan ahile, chuphat chun ahung kingdot jengin, hiti chun khao chu hoitah in ahin jel in, kangchung chu ahin pei tan ahile, akipei doh tan ahi. Hiti chun achaina pen chu ahung hitan, homo pa chun hiche apeh ding chu ala in, mi jouse koma chun, "Neive hih uvin, kinung hih uvin," tin aloi ho chu aseipeh soh kei in, chuphat chun ama chun hiche chu apeh tan ahile, nga vei chu hoitah in apeh doh in, hiti chun ahung lhai uvin, line chu second khat masang jep a chun aga lhung uvin, ana na amaho chun achaina ana uvin akipah lheh jeng uve. Amaho keu hipon, akichem sese ho chu akipah thei lheh jeng uve. Hiti chun team game chu ahung kichem chem uvin, alolhing loi umin, athi loi adimset jeng uve. Hiti chun game chu ahung kichem chem uvin, ajo jo na in Gi Han kitipa team toh khat lang team ho chu ahung vat tauve. Hiti chun ahung kichem pan tauvin, Gi-hun te ama naovop nu jong chun dakchi game chu khatvei chu asep tan ahile, athallang chun asep doh jel jenge. Abanin Chungbai kitipa Gi-hun loipa jong chun song chu ala in, asep tan ahile, asep kha chet kit in, hiti chun athu pai pai kit uve. Abanin numei kichep Gong-gi kitipen song chang pen chu ahung hitan, Dae-ho kitipa jong chu ahung kichem tan ahile, nungah phatah abang jengin, athem lheh jengin, gangchel in ahin chai pai pai kit e. Abanin frontman kitipa ama chu avei langa kilam thei mi ahin, ahinla abol thu in ajet langa chun khao chu avei in, ajet langa chun akichem tan ahile, kangchong chu apeidoh thei poi. Hiti chun aga thah lah kit uvin, abol kit tan ahile, anung langa chun aledoh kit in, hiti chun anung che kit uvin, kangchong chu ala kit uvin, hiti chun akithah bol kit uve. Hiti chun phat tamtah chu ane chai in ajo jo nan avei langa chun khao chu ahin jel in abol doh, abol tan ahile, abol doh jel kit tai. Achaina pen in Gi-hun phat chu ahung hitan, hiche chu ala in aman jong apeh tan ahile, livei chu apeh doh in anga veina chu aleng doh tan ahi. Chuphat chun frontman toh akeng kikan kop ahi jeh chun, frontman in jong akeng chu amakho tan, chuphat chun akithopi in, hiche alengpa chu Gi-hun keng chu asesa ahile, hiti chun ana nan game chu ajo uvin ahi. Amaho chu akitai thei lheh jeng uvin, ahinlah khat ho chun ajo tapouvin, apet pet in khat ho chu hilai mun a chun akaplih pai pai uvin, hiti chun episode 4 chan chu ahung kichai pai pai tan ahi. Oh, hello, abonchan nahin ngai chun kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah in damsel cheh utin, aban hi gangchel a ihin bol pai pai kit diu ahitai. Chule koi tabang hiche channel a dinga apatna ahi a le lungset tah in like, share, subscribe nabol dingin kahin tem kit in, chule alui ho jong lungset tah in ana ve jing a, chule share nabol jing dingin kahin tem cheh kit uve, kakipah e.